Welcome back to Ro Academy Java Programming course. Añí de Junaid Alom. E tutorial ibár mazé añára Java programming goríbolla environment setup keéngorí gorá foribó de yíanoré saiyum. Java programming ore lekíbolla buli añárattún duwá software añárar computer or mazé install gorá foribó. Uggwá óilde JDK buli hoó, Java Development Kit. Ar uggwá óilde Java programming ore lekíbolla buli uggwá IDE. Tóile deri no goríyore añára sai añárar computer or mazé JDK re añára keéngorí install gorí faijjum de yían. Añárar computer or mazé JDK install goríbar agottú añárattún check gorí saiyum, añárar computer or mazé already JDK install goijjá asé náki nái. Keéngorí check goríyum hoilé añára Windows or search bar or mazé zaiyum, search bar or mazé zaiyóre añára CMD hoiyóre lekíyum. CMD hoi zodi lekí de, añára uoróttun command prompt hoiyóre leká yíanoré dekím, añára ibáre kúliyum, open goijjum. Command prompt ore zehón añára on goijjum, añára ere zaiyóre Java space dash version hoiyóre lekíyum. Toi baade enter click goijjum. Enter zodi click gorí de óile, zodi añár computer or mazé JDK install goijjá nái de óile, Java is not recognized en hoiyóre ei message yían dekíyum. Zodi añár computer or mazé zodi Java install goijjá tákito, tóile añár Java version honnúa install goijjí, version ibá leká aito. Ok, tóile bála hotá, añár computer or mazé ehón Java install goijjá nái, tóile añára Java install goijjum. Install goríbolla buli keéngorí goijjum añára, añárar computer or mazé zaiyóre zehón uggwá favorite, añárar zehón uggwá IDE, internet browser ore kúliyum, browser ore kúli Google or mazé zaiyóre añára type goríyum JDK download hoiyóre. Toi baade ibáre añára Google or mazé search goríyum. Google or mazé zodi search gorí de óile, añárar foila cúrur link oracle.com or mazé zibá aibó, añára link ibáre kúliyum. Java hoó de ibá Oracle or product, ibá etolla Oracle website ottú añárattú download gorá foribó. Oracle or website or mazé zehón añára open gorí zodi aiyí de óile, añárar latest Java version zibá asé, híbar page or mazé aníbo. E video record gorí de time or mazé latest version óilde Java SE 14.0.2. Añára 14.0.2 re download goríbolla buli JDK download hoiyóre nise link asé, link ibár mazé click goríyum. Click goríyore baade añáráre JDK download goré de page or mazé aníbo. Page or mazé aníle añára zodi ekká gorí nise lami de óile añára download goré de link fai dekíyum. Ar zodi operating system zodi Linux óile, añí Linux or uggwá download goijjum, ar zodi añár uggwá zodi Mac operating system óile, añí Mac or uggwá install goijjum. Similarly, ar zodi operating system zodi Windows ói táke de óile, añí Windows or uggwá goríyum. Ar ehón use gorí de ibá Windows, etolla buli añí Windows or link ibár mazé download link or mazé click goríyore añí ibáre download goijjum. Download link or mazé zodi click gorí de óile añáre Oracle or license agreement ore accept goríbolla buli hoibo. Añí ibáre check dile accept óibo. Accept óile nise download button zibá asé ibá activate óibo. Activate óile añí download button or mazé click goríyore añár JDK re añár computer or mazé download goijjum. Download óibar agottún, one zodi Windows or mazé zodi de óile onottún run goríba náki program gorí náki save goríba option aibo, añára save or mazé click goríyore añárar computer or mazé save goijjum. Save zodi gorí de óile, download gorá cúru óibo. Download gorá cúru, zehón furaibo, toi baade añára keéngorí install goijjum, híyanore saiyum. Ok, añár computer or mazé JDK download goijjá óiye. Ehón ze download goijjí folder, download goijjí de folder ibáre kúliyum. Añí ibá horé asé hoilé, ar File Explorer or mazé zodi click gorí, File Explorer or mazé click gorí, download or mazé zodi aiyí de óile, añí JDK zibá download goijjí, híba añí dekíyum. Toi ibáre añára ehón añárar computer or mazé install goijjum. Install goríbolla buli one ibárore double click goríba, otóba right click goríyore run as administrator hoiyóre zibá leká asé, híba yó di fari, ibá click goríle óibo. Añára ibár file ibár uore double click goijjum. Double click gorár baade añárar computer or mazé ekkán Windows open óibo, ziyánor mazé añárattú fusár loibo, añára ki hámaka ki goittó saidde né náki noó. Añára ibáre yes or mazé click goijjum. Añára yes or mazé click gorí baade añárare, añárar computer or mazé software gán install goríbolla buli installation instruction gán añárare deháibo. Instruction iyanor mazé añára next or mazé click goijjum. Next or mazé click gorí baade zibá aibó ibár mazé óilde edde añára hon directory, hon zagar mazé software gán install goittó sair, path ibá añárattún sailé change or mazé click gorí diyóre añára bodoli di faijjum. Kintu añára ehón honó kessú no bodoliyum, zibá default ziddúror mazé asé, C drive or mazé, program file or under or mazé install goríyum. Tóile añára next or mazé click goijjum. Next ot click gorár baade añárar JDK install gorá cúru óibo. Ok, ehón añárar computer or mazé JDK successfully install gorá óiye. Tóile añára ehón Windows ibáre close gorí di feli faijjum. Te successfully install óiye né náki no óiye, enare añára check goríbolla buli añára foila install goríbar cómot mazé añára uggwá jinis dekílam de ki hon directory r mazé añára install gorí, C drive or program files or mazé añára install goijjílam de uggwá directory dekílam de, monot asé né? Te añára C drive or mazé zaiyóre program files or mazé zaiyóre Java asé né náki nái saiyum. Añárattú dekkón ere Java hoiyóre uggwá folder create óiye, folder ibár mazé JDK 14.0.2 version asé. E version ibá óilde añára zibá foila cúruttún install goijjílam híba. E version ibá zibá añára install goijjílam, same version ibá. Tóile JDK r under or mazé uggwá bin hoiyóre directory tákibo, bin hoiyóre uggwá asé. This mean añárattún JDK successfully añárar computer or mazé install goijjí. Ehón JDK zehón install goijjí, JDK ibálla buli añárattún duwá environment variable change gorá foribó. Ín hondilla gorí gorá foribó añára ín sai. Añára computer or start button or mazé click goijjum. Click gorí baade añára setting or mazé zaiyum. Setting ot zai añára system or mazé zaiyum. System or mazé zai añára e find setting asé de ibár mazé environment hoiyóre leikkúm. ENVIRENVI. Eddur lekíle moton añárattún añárare suggestion dibo. Edit the system environment variables. Añára link ibár mazé click goríyum. Click goríle añárar e window ibá aibó, windows ibár mazé ebbe nise environment variables hoiyóre ekkán zaga dekkúm, añára híbar uore click goijjum. Híbar uore click gorí baade añárar system variables asé de ere, añára nise sai, ín óilde añárar system variables. System variables or mazé path hoiyóre uggwá system variable tákibo. Ótiya path hoi zibá asé ibá añára select goijjum. Select gorí baade añára edit or mazé click goríyum. Edit ot click gorí baade ere uggwá añárattún noiya JDK install goijjí de, JDK ibár bin folder asé de ibár location gán add gorí diya foribó. Location ibá add gorí dibolla buli añára to zani bin folder hore asé añárar C drive or program file or under or mazé. Añí cúruttu abar dehái. C drive, program files, Java, JDK, bin fonjotto aiccúm añára. Bin fonjotto aiyóre or ze path gán asé ibáre añára control all diyóre select goijjum, control C diyóre copy goijjum. Copy gorí baade añára ei system variables ibár mazé aiyóre new r mazé click goijjum. New r mazé click gorí baade control V diyóre zibá añára copy gorí ainní ibáre paste gorí diyum ibár mazé. Paste gorí di baade OK t click goríyum. Ok, añára ibá path variable add goijjí. Ehón añára tar uggwá noiya uggwá variable, Java home variable hoiyóre uggwá add gorá foribó. Add goríbolla buli añára new r mazé click goijjum. New r mazé click gorí variable or nam diyum de añára Java underscore home, beggín capital letter or mazé. Variable or value hísabe JDK hoddúr install goijjí, añára path íbaré diyum. Kintu añára bin directory foijjonto no, añára ek gór age cúdu JDK foijjonto. Cúruttu lóti zodi abar dehái óile hoddúr foijjonto óile, C disk C program file Java JDK. Te añárattú bin foijjonto za no foribó, Java home olla buli añárattú JDK foijjonto diya foribó de. JDK foijjonto control A diyóre beggín select goijjí, baade control C diyóre copy goijjí, copy gorí system property r mazé ai variable value hísabe ziba zaga asé íbar mazé control V diyóre añára paste gorí diyum. Toi baade OK diyum. OK di baade next window ziba asé íbar mazé OK diyum. Baador window ziba asé íbar mazé OK diyum. Tóile ehón añárar JDK setup complete ói giyé goi. Añárar Java añárar computer or mazé install goijjí, añára path variable ziba asé íbaré change goijjí, ar uggwá Java home hoiyóre noiya uggwá variable add goijjí. Ehón Java asé né naki nai yián añára check goríbolla buli añára abar command prompt or mazé aiccúm, command prompt or mazé aiyóre añára abar cmd hoiyóre lekíyum. Cmd hoi zodi lekí dóile ei command prompt ibá aibó, abar command prompt ibáre añára noiya gorí kúliyum. Háte zodi age zodi command prompt zodi kúla accíl dóile añára close gorí di noiya gorí ore kúliyum. Noiya gorí kúli abar Java space dash version hoiyóre lekí enter diyum. Enter zodi dite óile añárar computer or mazé zodi Java zodi install goijjá zodi táke dóile añára ere Java hon version install goijjí íba leká aibó. Añár gor mazé deikkón ehón Java version 14.0.2 leká aiccé. Age motta ziba check goijjílam íbar mazé Java download install goríbar agottú Java is not recognized hoi leká accíl. Ehón Java is not recognized no aiyé, Java version aiccé. Tar mane añár computer or mazé successfully IDK install gora óiye. So, añárar IDK install gora complete. Ehón añárar next step óiye de añárar computer or mazé IDE re keéngorí install goijjum de yián. So, añára IDE re hondilla gorí install goijjum yián añára saiyum. Ok guys, añára ehón computer or mazé IDE keéngorí install gora foribó yián añára saiyum. Añára IDE install goríbolla buli añárar computer or browser ore kúliyum, browser ore kúliyóre Google or mazé zaiyóre IntelliJ hoiyóre, IntelliJ IDEA hoiyóre añára lekíyóre search goijjum. IntelliJ IDEA zehón search goijjum, añárar foila cúruttu ze link aibó jetbrains.com, añárar website híbar mazé zaiyum. IntelliJ hoóde íba JetBrains or product, so añárattún ítarar website ot zaiyóre añára IntelliJ IDEA re download goijjum. Download goríbolla buli añára zehón click goijjum, website ore kúlli, website or mazé download hoiyóre leká asé de button, íbar mazé añára click goijjum. Button íbar mazé zodi click gorí dóile añárare download goré de ze page asé, page íbar mazé aníbo. Añára download goré de page íbar mazé aiccí. Añára zodi Windows PC r mazé óile Windows or mazé tákiyóre EXE file ore download goijjum, ar Mac or mazé tákile Mac related version use goijjum, ar Linux operating system use gorí dóile Linux related file ore añára download goijjum. Añára Windows or mazé así ehón, Windows or mazé añárattún duwá download goríbolla version asé, uggwá óilde Ultimate ar uggwá óilde Community. Ultimate version óilde full version, zibá niki JetBrains ore tiañ diyóre kina fore. Sailé añára 30 din olla buli free use gorí faijjum, 30 din baade ar use gorí no faijjum tiañ no dile. Ar Community version zibá asé íba open source ar free, íba óilde añáttu tiañ no lagibo. Java language cíkibolla buli Community version zibá asé íba óilde añálla enough óibo. Íbar mazé kessú feature hom asé Ultimate ottu aró, but cíkibolla buli more than enough. Tóile añára Community version or download zibá asé, download híbar mazé click goijjum. Download or mazé click gorí dóile añárare download óibolla option ókkol aibó ar link ókkol tákibo. Automatically zodi download zodi no dóile, zodi time zodi deri lage dóile, ei direct link zibá asé, direct link íbar mazé click goríle automatically download ówa cúru óibo. Mane añára download goríbolla buli option diye, age zendilla JDK download goijjílam, ere run goijjum naki save gorim hoiyóre option accíl. Toi ehón añára ódode íbar mazé save or mazé click goijjum. Save or mazé click gorí dóile añár download automatically cúru óibo. Automatically zodi cúru óile, zodi complete óile añára keéngorí install goijjum, híyan ore deháiyum. Ok, añárar IDE download gora complete óiye, añára ehón download goijjí de file íbare install goijjum. Keéngorí install goijjum, yían añára sai. Download goijjí de file ibá lla buli añára file explorer mazé zaiyum, file explorer mazé zaiyóre zere añárar file download ó, añár uore download ibár mazé ó, download or mazé aiccúm, download or mazé idea C hoiyóre download goijjí de ibá asé. Te ibáre install goríbolla buli añára double click goríyóre kúliyum. Zehón ibáre añára double click goríyóre on goijjum, añárattún ibáre permission ore yes diya foribó, yes or mazé click goijjum. Yes or mazé click gorí baade añárar instruction setup or, setup gorar instruction in aibo, instruction ibár mazé añára next click goijjum. Next click gorí baade baador gán mazé next click goijjum. Toi ibár mazé añárattún uggwá desktop shortcut banaiyum né náki no banaiyum, iyanore fusár, desktop shortcut zodi añára zodi banai de óile, click goríle añárar ere uggwá desktop icon aibo. Desktop or mazé añárar uggwá IntelliJ IDEA r uggwá icon aibo, shortcut icon. Ok, añára add launcher directory to the path, ibár mazé añára click goríyum. Click gorí baade añára next or mazé click goijjum. Next or mazé click gorí baade install hoiyóre button zibá asé, install ibár mazé click goijjum. Install or mazé click goríle añárar install cúru óibo. Añárar already uggwá shortcut ze icon click create goijjílam, ibá aigiyói iyanor mazé dekón niya. Ok guys, añárar IDE install gora successful óiye. Te añára ehón computer ore restart diya foribó. Restart dibolla buli añára reboot now r mazé click goríyóre finish or mazé click goijjum. Finish or mazé click goríle añárar computer automatically restart óibo. Restart óile añára fore abar IntelliJ IDEA re open goríyóre keéngorí setup goríbo iyanore saiyum. Te añára finish or mazé click gorí. Ok guys, añárar IntelliJ IDEA IDE ibá install goijjí, install goríyóre baade ibáre añára ehón keéngorí setup goríyum, open goríyóre iyanore saiyum. Añárar IntelliJ IDE re zodi kúlibolla buli añára zodi desktop shortcut banai de óile shortcut or mazé double click goríyóre open gorí fariyum. Ar zodi shortcut nai de óile añára start or mazé aiyóre program list or mazé zodi sai de óile ere añára ereyó faiyum, IntelliJ asé. Ar zodi hereyó zodi no dekí de óile añára zibá search bar asé, search bar or mazé IntelliJ hoiyóre lekíle añára hereyó faiyum. IntelliJ hoiyóre lekíle ente IntelliJ IDEA leká asé, entino faiyum. Ok, añárattú zehón shortcut create gora asé, añára shortcut or mazé double click goríyóre añára kúliyum. Ok, añára zodi IntelliJ re zodi first time zodi kúli de óile, añárattú zodi age honó uggwá zodi IntelliJ install goijjá tákile asé de óile, añára híbattú kessú setting ore añára import gorí faijjum, ar zodi import gora no foré no óile añára do not import or mazé click goríyóre gorí faijjum. Onorattú zodi age install goijjá no accílen óile e Windows iyan no aiyóre oinno ekkán Windows aite fare. So añára do not import setting or mazé click goríle hoito age onorar computer or mazé zendilla aibo, Windows ibá iyan endilla aibo. Añára foila cúruttún IDE war uggwá theme choose goijjum. Añára ki black theme choose goijjum, náki white dhola background asé de ibá loiyum? Onorattú zila fosón, theme ziba fosón ó, Dracula fosón óile Dracula r mazé click goríba, zodi light fosón óile light or mazé fosón goríba. Añáttu Dracula gom lage, tolla añí Dracula r mazé rakíyóre añí next default plugin button ibár mazé click goijjum. Ibár mazé click gorí baade ere añárattú kessú gora no foribó, baade abar next or mazé click goijjum. Next or mazé click gorí baade añárattú iyanor mazé kessú gora no foribó, añára start using IntelliJ IDE re click goijjum. Ok, añárar IDE setup ehón complete ói giyói. Añárattú zodi ehón zodi honó zodi project bana forer óile new project or mazé click goríyóre project banaiyóre añára Java code lekí faijjum. Ar zodi añárattú already uggwá project asé de óile añára open or mazé click gorí Java project híbare kúli faijjum. Añára keéngorí project, new project banaiyóre code gora foribó, en añára next tutorial or mazé dekí saiyum, incállah. Tóile stay tuned. Ru Academy r mazé noya video uggwá tulibar fúañti fúañti notification faibolla buli YouTube or mazé login gorí video r nise lal subscribe button asé de, button ibare sibi diba. Sibi di baade dhákottu bell icon asé de, bell icon ibareyó sibi diba. Video are zodi onottú honikka loi zodi share gora fore óile share or mazé click goríyóre link uare loiyóre one Facebook or mazé, Twitter or mazé zere mone hoó ere share gorí diba. Ar zodi video zodi fosón óiye de óile one hámaká video r mazé uggwá like diba.